Головним завданням Путіна є відновлення Радянського Союзу. Відтак думати, що він відступить від свого задуму, неправильно. Зупинити його можуть тільки Збройні сили України. Таку думку висловив екс-міністр МВС України Арсен Аваков. Зокрема, наголосив на ситуації у Маріуполі. Там, в його розумінні, знаходиться центр націоналістичних батальйонів, батальйон «Азов», який ми створили ще в 2014 році. И, кроме того, Мариуполь, почему Путин так на него давит, да, это один из самых успешных городов пост войны, но пост пика 2014 года. Несмотря на линию фронта, несмотря на 2015 году обстрел градами и так дальше, в Мариуполе средняя заработная плата была выше, чем в Киеве. Вы вдумайтесь в это. То есть это был город растущий, процветающий, красивый, до прихода русского мира. Поэтому для него так важно было захватить Мариуполь. И дополнительно бонусом еще и разбить наши добробаты, которые там дислоцируются.